He whakanui i te rā i whānau mai ai te poropiti rā a Tahu Pōtiki Wiremu Rātana, te kaupapa matua tuatahi o tēnei tau mō ngā kaitōrangapū. Nō te rangi nei i whakaeke atu ai rātou ki runga i te pā o Rātana, ko te rōpū tuatahi kia eke ko te rōpū Reipa. Me te aha, tokowhā o ngā kaiwhakataetae a Reipa mō te kōwhiringa pōti o tēnei tau nō te Hāhi Rātana. Ka hia tau kē ngā rōpū tōrangapū e whakatauhia ana e te Hāhi Rātana ki runga o tō rātou tipuna marae ki te whakanui i te rā whānau o tō rātou māngai a Wiremu Tahu Pōtiki Rātana. Arapa o Te Tai Hauāuru. Whiriwiri Tūa, Te Tai Tokerau. Hāmuera o Te Tai Rāwhiti. Omeka o Te Waipouru. I tēnei tau, he whakatūpato tā te heamana hou o te hāhi a Waka Pāma ki a rātou. Whakatau, te mihi ake ki ngā kaupapa e kōrerotia nei e rātou, ki a au nei, ko tāku mahi ki te whakatūpato i a rātou, anei rā, mēnā ka tau mai koutou ki runga i te marae, te whakatakoto kaupapa, Kia hua tika anō. Tokowhā ngā kaiwhakataetae hou kua tohua e Reipa kia tū ki roto o ngā rohe pōti Māori. Hei tā Shane Jones nō te Hāhi Rātana katoa rātou. Ko te tokowhā ko Louis Te Kani mō Waiariki, Louisa Wall mō te tūru auraki ki Manurewa, Tiri Kātene ki te Tai Tonga me Serana ki te tuauru, tokowhā o rātou. Nā reira, he tohu tērā kei te mau tonu ngā hononga waenga tonu i te Rōpū Reipa me ngā Mōrehu. He rā whakahirahira tēnei. Kua tae mai mātou e te Rōpū Reipa ki te whakanui i a Tahupōtiki Wiremu Rātana me ngā Mōrehu. Now Mōrehu in particular, well they will look within themselves in their own hearts to, and know what it is that needs to be done. Nō te poupoutanga o te rā, ka whakaeke ko John Key me te Rōpū Nāhinara, i waenganui i a rātou ko te Pāti Māori. Nā, e te iwi, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki a Joe Glenn, kei te pā o Rātana e tatari mai ana. Joe, he aha ngā kōrero o te wā? Kia ora Scotty, me kī nā, kua whiti mai a Tamanui te rā i te ināianei, i te ata nei e kari ana mātou i te marangai, ināianei kua whiti mai te rā, kua tae mai ko te Kīngi Māori, Te Arikinui Tūheitia kei runga te, te marae i tēnei wā e whakatauhia ana e te, ngā mōrehu o Rātana. Koia me kī te rōpū whakamutunga ka whakaeke ki runga te marae i te ahiahi nei. Mm. Pēhea te whakatau a Rātana i te Pirimia me te Rōpū Torangapū Māori? Oh, he nui tā rātou whakanui, tautoko me te umere a te iwi o Rātana ki ngā kōrero a te Pirimia e kōrero ana mō ngā kaupapa kei te tautokohia i tēnei, i tēnei tau i tana pāti mō te iwi Māori, pērā i ngā mahi mātauranga, ērā kaupapa hauora hei tautoko i te iwi, āe. Mm. Koirā ngā kaupapa i kōrerohia ai e ngā māngai o te hāhi ki ngā rōpū torangapū katoa, hauora, mātauranga ērā momo kaupapa? Āe, me kī i kōrero te heamana a Waka Pāma, ko ngā kaupapa kāri rerekē tēnā rōpū i tēnā rōpū, ko aua kaupapa katoa i kōrerohia e rātou, i whārikitia rātou ki mua e Te Hāhi Rātana i runga i tō rātou rā i te rā nei, engari ko tāna kē ki a rātou kia maumahara rātou, kaua ko ngā kōrero anake, engari me whakatutuki i roto i ngā mahi. Scotty. He aha ngā whakaritenga mō āpōpō, Joe? Ka tīmata te rā o āpōpō ki te karakia whakamoemiti i te ata, kātahi ko te parakuihi, a muri mai o tērā ko tīmata ngā mahi whakangahau, pēki mō ngā tamariki, ngā taitamariki i te ata tae noa ki te rā hāora o te tina i tēnei wā. Joe Glenn i te pā o Rātana, tēnā rā koe.